Кивӗ лифтсене ҫӗннисемпе улӑштармалли программа Чӑваш Енре 2011 ҫултанпа ӗҫлет. Ку таранччен 180 лифт улӑштарнӑ та ӗнтӗ. Кадыков урамӗнчи 22-мӗш ҫуртра лифт халиччен те пулнӑ-ха. Анчах самай кивӗскер час-часах ҫӗмӗрӗлме пуҫланӑ. Хӑрушӑ сас кӑларнӑран пӗчӗккисемпе ватӑсене пӗрре мар хӑратнӑ вӑл. Малашне вӗсем ҫӗнӗ йышши лифтпа ярӑнӗҫ. Куҫ курманнисем валли вара кнопкӑсем ҫине Брайль ҫырулӑхӗпе усӑ курса пӑнчӑсем лартнӑ. Тӳмесем патне кӳмеллӗ ҫынсем те ҫитееҫҫӗ. Программа тӑрӑх лифт хакӗн 25 процентне хула бюджетӗнчен уйӑраҫҫӗ, ыттине ҫуртра пурӑнакансен пухмалла.